Nah, jadi alat dan bahannya tuh sama, tapi ada satu yang tambah. Pertama itu ada ini, gunting, solatip atau selasi, krispek. Ini dia yang baru, yang bolong kertas, tapi gak ada yang kayak bolong-bolongnya. Bolong-bolongnya itu di bagian dalam. Dan squishy-nya. So ya, daripada kelamaan, just let's get started. Pertama, seperti biasa, kalau ada crispek, kalian sisa buka aja dari crispeknya. Ini aku pakai ukuran yang kayak part 1, part 2. Ada juga yang lebih besar, tapi tidak pas sama squishy yang birthday cake itu, yang rainbow cake itu tuh gak muat. Oh, ini 2 ya. Oh, oke, nah ini dia squishy-nya. Kita squish. Ini yang mermaid, ini orang Cina. Jadi pertama kalian seperti biasa masukin dulu dalam crispek, dan aku mau crispek yang duluan karena itu favorit aku banget, tapi dia udah crack defect gitu. Crack defect. Tapi ininya lebih pendek ya. Gak sama kayak part 1 yang Tiger Hat, donuts, and loli. Ini di ini. Yang ini kan bawahnya, jadi ya dimasukin terus dirapihin sedikit. Siapin aja solatipnya sebelum digunting crispeknya dan diselatip crispeknya. Kita siapin dulu. Ini aku straight-nya agak beda guys. Ini aku pakai 4 ya, kayak masing-masing squishy 2 solatip biar agak tebal aja. Nah, ini kalau udah rata, udah dirapihin, kalian sisa gunting. Ini kan kepanjangan, tapi kalau kalian gak mau gunting juga gak apa-apa. Ini aku guntingnya gak bisa nunjukin ya, soalnya agak susah. Tuh kan, yang gak diliatin aja susah, apalagi diliatin. Ini aku liatinnya apa-apa gak rapi, nanti dirapihin. Nah, ini kan gak rapi, toh bisa dirapihin deh, tapi jangan sampai kependekan kayak part 2 ya, part 2. Dia gak rapi banget. Nah, ini udah gak terlalu rapi sih. Rapi. Nah, terus ini dilipat ke belakang. Ini karena kalau dilipat satu kan dia posisinya bakal beda kan. Jadi aku biasanya lipat 2 kayak gini, dilipat setengah baru dilipat lagi. Jadi kenanya tuh di kepala, bukan di bagian sini ya. Jadi langsung di solatip 2 kali. Satu yang ngadepnya kanan kiri, satu yang ngadepnya atas bawah. Atas bawah. Tadam deh. Sekarang kita pakai lubang. Ini tuh tujuannya untuk biar ada lubang pernapasannya, lubang anginnya. Oke. Gimana ya? Di sini aja kali ya. Ini kayak gini ya, dimasukin. Ya. Nah, ini udah. Aku gak itu. Ini pokoknya kalian masukin aja. Kalau menurut kalian posisinya udah sama ya udah.
langsung diklik aja. Oke, aku harus langsung cepat-cepat ya guys. Ini palanya ulang yang di bawah. Kalau yang tadi kan bagian itu bawahannya yang di bawah. Ini palanya ulang yang di bawah. Ini semoga rapi ya, biar aku lipatnya sekali aja biar gampang aja. Ini gak liatin ya, aku gak liatin. Nah ini dia. Nih yes, rapi. Ini berarti langsung dilipat satu kali aja. Langsung dilipat pada umumnya kayak begini. Ini yang panjang yang kanan kiri deh. Nanti yang pendek yang atas bawah. Oke, udah kita kasih lubangnya. Ini disorong sampai ini benar-benar di ujung sini. Mana? Ini tuh crispeknya tuh bukan crispek apa ya, jadi makanya dia rada-rada susah. Susah bet dah. Ini tuh bakal kelamaan ya guys. Padahal sudah di ujung hasilnya tetap kayak gini terus. Tapi ini tuh belum kebuka ya. Nah ini baru kebuka. Ini juga dibukain dulu. Sobek. Ya ganti crispek. Aku ganti crispek guys. Aku ambil crispek dulu ya. Jadi ini dia udah aku crispek ulang. Itu dia lubangnya. Ini bener-bener crispek ulangnya. Tuh kalian lihat tuh. Oh my god. Tapi ini bener-bener. Ini karena mungkin crispeknya bukan crispek squishy apa kali ya, jadi makanya gitu. Nah ini bisa kebuka nih, gampang. Sekarang kita buka yang ini. Ini kok miring ya? Jangan sampai ini sobek again. Kok susah ya? So jadi yang pertama aku crispek, tada, orang Cina deh udah jadi kinclong, lebih fun to squish, lebih cantik dan dia lebih kelihatan gak terlalu kelihatan crumple, gak terlalu kelihatan crack and defectnya kan kalau di squish. Kelihatan sih. Soalnya dari gak squish udah kelihatan cracknya, tapi cuma kelihatan crack. Pas di squish langsung kelihatan defect gitu. Ini yang mermaidnya. Dan aku pengen crispek squishy, tapi aku bakal bikin juga tutorial, tapi gak malam ini ya. Aku gak tahu kapan nanti ya. Pokoknya. Oke. So, thanks for watching. Makasih banyak kalian udah nonton video ini. Jangan lupa untuk kalian like, comment, share, and subscribe. Bye bye. Kalian sisa nungguin video baru aku itu mungkin tutorial crispek squishy part 4 ya. So ya, bye bye. Sampai jumpa di next video.